So, carpool lang, carpool. Oh, matras mo, baby, ah. Baby. Yabang nitong bata. Hi ka muna, nak. Hi. Hi. Yan. Hello, guys. Careful lang, nak, ha. Careful. Trash can? Wala. Walang laman? Ha? Natutuwa ikaw dyan? Natutuwa ka? Buksan mo daw yan. Ano yan? Oh, may laman, may laman? Wala. Oh? Paano tawa? Paano tawa? Halika na. Dito tayo, dito. Dito tayo, dito. Yan. Tara, dali. Oh, no yan, ha. Salamin yan. Para? Hello. Ano yan, anak? Oh. Hoy, Bea. Andito si Papa, oh. Ikot ka dun. Dali, dito. Dali, bibili ka damit mo. Prinsesa yan, eh. Tuwan-tuwa ka, ah. Dati kalit lang, eh. Ngayon, demonyita na, eh. Sino yan? Tingin ka sa salamin, anak. Tingin ka sa salamin. Tingnan mo yung sarili mo sa salamin. Wow. Paano yung smile? Paano yung singo? Teka dito. Babay ka na. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Harap ka sa salamin. Yung isa pa. Isa. Talaga naman. Oo. Gago talagang puto. Ang ina talaga nito puro. Yay! Sinuli mo, ha? Ikot ka dun, ikot, dali, ikot. Ba. Paano beautiful eyes? Asado ano ko?